Oke, rame bosku. Up, luar biasa. Up. Baru ini bosku. 2 unit baru tangki. Beginilah bosku, fenomena Bukit Koro mengajarkan truk-truk pol diesel Fuso Dino. Up, ragu-ragu. Datang pula dari atas. Up. Wow, hampir. Aku tadi. Oke bang, tarik. Up, aneh bosku. Silham cepat Bang Indra berangkat, jadi dia nggak bisa ikut duluan. Silham sama aku sama kan, Be? Iya. Duluan tuh nanti. Oke, nampaknya sebentar ya bosku. Up. Kena bosku. Up. Uh. Yuk. Up.
Tuh. Oke, baris 3 bosku, ada satu rencana mau ngambil jalur kanan tangki ya bosku ya. Yo. Nanti dia kan, itu nggak bagus remnya. Coba dia nggak bagus remnya. Kemudian itu. Kalau begini juga apa maksudnya? Dijualkan dari sana dia tidak dari itu. Kurang dekat Bang Bro. Bos, bos.